Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Buleleng resmi medalang inovasi sajeroning naur pajak miwah wangunan pedesanan tur perkotaan nglintangin tabungan bank sampah non tunai. Pamargi inucap sajeroning nes pikobet luu sane kapanggih ring Buleleng. Peluncuran kamargiang olih Bupati Buleleng Nyoman Sucitra ring Bank Sampah Banyuning sisi kelod sane madue anggota krama kantos satak diri. Inovasi puniki katureksain sida ngadungang pengelolaan lingkungan sareng kewajiban perpajakan masyarakat sane pinaka pamargi strategis ngicenin ayahan publik tur ngicen bukti majeng kramane. Nglintangin program punika, krama taler sida muliang nilai ekonomis saking luu sane katabung ring bank sampah anggen naur kewajiban PBBP 2 non tunai. Skema puniki katureksain dados salah pamargi becik sajeroning nyawis kalih pakiba, inggih punika penincapan PAD saha nes kawentenan luu. Antarnyane pamargin program inucap taler muatang prakanti pantaraning Pemda, sektor perbankan, pengelolaan bank sampah, miwah krama pinaka pengguna layanan. Kita sekarang melaunching ini dari inisiasi dari Bapenda Kabupaten Buleleng yang kolaborasi dengan BPD. Jadi harapannya dengan jargon sampah kedas, pajak tunas, masyarakat yang mempunyai sampah nanti bisa ke bank sampah di Banyuning Bersih ini, di komunitas ini. Nanti sampah yang dikumpulkan itu akan diakumulasi, akan dikompensasi dengan PBB yang dimiliki oleh masyarakat. Saking bank sampah maosang, sampun nelebang skema pemilahan majeng krama ring sajeroning transaksinyane. Paiketan dane wantah nrima luu sane sampun mapilah, inggian kawentenan soroh luunyane raris makompensasi dados rupiah. Pamargi inucap sampun katelebang salami 6 warsa, tur ring program pembayaran pajak sampun maprakanti sareng Bank BPD Bali. Seluruh masyarakat di Banyuning niki nanti bisa jadi nasabah kami. Artinya tidak buang lagi ke TPS. Karena begini, kami terapkan dulu sebelum genap ganjil ini terapkan, barang siapa yang buang sampah ke TPS ini, itu ada rumah pilah di sana ya, di BTN Banyuning Indah itu. Bagi siapa yang, apa namanya, buang sampah ke sini gratis asal terpilah. Yasri Yuli, Bali TV.